Terenu. N ta promete apoia nhos di pertu. N ta promete abrasa nhos di pertu. Pamodi forma di retribui tudu karinhu ki nhos ten pa Gary, Gary tanbe ta promete basa na terenu pa kontribui ku kel, ku kel, ku kel ki N ta pode. Ok? I tantu fundason, tantu Gary ta bai apoia di pertu. Ok? Nton kuzê ki N ta fla nhos? Show di praia di lansamentu. 30 di mes li di agostu, kuze ki ta bai kontise? Parti di nha vensimentu, pamodi é parseria ki mi N ten, N ka ta promete parti di iventu, N ta promete parti di nha di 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 kel ki mi ntra di nha bolsu ki N invisti ô kel ki N pode ba arikada tanbe la. Nton parti di kel show ta bai pa fundason, pa fundason ba ajuda Son Visenti. I otu kuza, i manhan ta sai un dus elementu di nha fundason i na undi ki prontu N ten parserus la na Kabu Verdi ki ki ta trabadja ku mi. Nton kuze ki dja nu faze, dja nu manda pesoa pa trenu, ok, fundason SG. Dja N tive ta informa alguns pesoas, dja N tive ta pidi apoiu na alguns konhisidos undi ki N sa ma es ten kondisons di apoia. Obviamenti N ka ta ben poi publikamenti pamodi Fundason SG é ka pa isu, no é pa pidi publikamenti. Fundason SG ten komu objetivu di djuda sin, mas tirandu di nha bolsu, di nha kaxé, persentajen di kel ki mi N ta ganha ku nha trabadju. pa N faze pa pesoas ki realmenti ta prisiza, ok?